মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, আজি আমি সেবাৰ দ্বাৰা নতুনকৈ ৰিভাইজ কৰি যিখন syllabus আগন্তুক H.S.L.C Examinationৰ কাৰণে 2021 বৰ্ষত হ'বলগীয়া হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাৰ কাৰণে যিখন syllabus তেওঁলোকে ৰিভাইজ কৰি দিছিলে, সেই syllabusখনৰ ওপৰত আজি আমি আলোচনা কৰিম। সেই syllabusখনৰ মই একাধিক্ৰমে তোমালোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে আলোচনা কৰিবলৈ আগবাঢ়িছো। গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টো মনোযোগেৰে চাই যাবা বুলি মোৰ আশা থাকিল। এতিয়া আমি ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰোঁ। এতিয়া আমি ক্লাছ 10ৰ অসমীয়া সাবজেক্টৰ কোনকেইটা পাঠৰ পৰা কিমান মাৰ্ক আহিব। ৰিভাইজ কোৰ্স কন্টেন্ট ফৰ H.S.L.C Examination 2021 in view of COVID-19. এতিয়া অসমীয়া বিষয়টোৰ তোমালোকক সিলেবাসটো দিছে। ক্লাছ 10 ফুল মাৰ্কস কিমান হ'ব 100, টাইম 3 hours, পাস মাৰ্ক কিমান হ'ব 30। এতিয়া আহিছো গুড পাঠৰ নাম শিক্ষান্ত পৰীক্ষা কলম বনাই দিছে। সাবজেক্ট ইউনিট অবলিক লেসন। 1 নম্বৰ কলমত কি 1 নম্বৰ গোটত কৈছে গ্ৰুপ এ বাধ্যতামূলক। এটো তোমালোকে আতে জানা গদ্যাংশ ছাত্ৰ জীৱন আৰু সমাজ সেৱা ভাৰতীয় সংস্কৃতি। ইয়াৰ পৰা কিমান আহিব তোমালোকৰ 13 নম্বৰ আহিব। তাৰপিছত 2 নম্বৰ কৈছে ইন্টাৰনেটৰ তিতা মিঠা অৰুণিমা চিহ্নৰ দ্বাৰা লিখিত। ইয়াৰ পৰা আহিব তোমালোকৰ 12 মাৰ্ক। তাৰপিছত আহিব পদ্যাংশৰ বৰগীত মাধৱদেৱ আৰু জিকিৰৰ পৰা আহিব কিমান 10 নম্বৰ। তাৰপিছত 4 নম্বৰ আহিছে মই অসমীয়াৰ পৰা কিমান আহিব 8 নম্বৰ। আৰু 5 নম্বৰটো কৈছে ব্যাকৰণ। নৱম শ্ৰেণীৰ ব্যাকৰণৰ উপৰিও তোমালোকৰ আহিবলগীয়া হৈছে সমাস সন্ধি বাক্য পৰিৱৰ্তন সৰল যৌগিক জটিল নত্যবিধি আৰু সত্যবিধি জ্যোতি চিহ্নৰ ব্যৱহাৰ খণ্ড বাক্য জতুৱা ঠাঁচ বিপৰীতাৰ্থক শব্দ এটা শব্দত প্ৰকাশ কৰা প্ৰত্যয় এই বিষয়কেইটাৰ বিষয়কেইটাৰ ওপৰৰ পৰা তোমালোকৰ 10 নম্বৰ আহিব। 6 নম্বৰ ভাৱ সম্প্ৰসাৰণ অবলিক প্ৰতিবেদন আবেদন লিখন এই তিনিটা টপিকৰ পৰা কিমান নম্বৰ আহিব 4 নম্বৰ আহিব। 7 নম্বৰ ৰচনাৰ পৰা তোমালোকৰ 8 নম্বৰ আহিব। দুটা পাঠ যিকোনো দুটা তাৰ পৰা তোমালোকৰ কি 10 নম্বৰ আহিব। তাৰপিছত গ্ৰুপ বি বৈকল্পিক 9 নম্বৰ গুৰুত্ব 9 নম্বৰ তাৰ পদ্যাংশ হ'ব প্ৰাচীন ভাৰতীয় শিক্ষাৰ পৰা কিমান আহিব 9 নম্বৰ আহিব। আৰু পদ্যাংশ কানাই চাতুৰিৰ পৰা কিমান আহিব 9 নম্বৰ আহিব। তাৰপিছত 11 নম্বৰ কৈছে ব্যাকৰণ নৱম শ্ৰেণীৰ ব্যাকৰণৰ উপৰিও ভুল বাক্যৰ শুধৰণি উপসৰ্গ অনুসৰ্গ সমাৰ্থক শব্দ পুৰণি শব্দৰ আধুনিক ৰূপ ইয়াৰ পৰা কিমান নম্বৰ আহিব 7 নম্বৰ আহিব। গতিকে টোটাল মাৰ্ক কিমান হ'ব 100 মাৰ্ক। এটা কৈছে টেক্সটবুক অসমীয়া সাহিত্য চয়নিকা নতুন 10ম শ্ৰেণীৰ আৰু অসমীয়া বিষয়ৰ অংশ হিচাপে সংস্কৃতৰ গ্ৰুপ চি কাৰণে লব খোজা শিক্ষাৰ্থীসকলে কি কৰিব লাগিব ৰিজু ভাৰতীৰ পুথিখন পঢ়িব লাগিব। এতিয়া আহিছো ক্লাছ 10ৰ সেকেন্ড ল্যাঙ্গুৱেজৰ ইংৰাজীখনৰ। ইয়াতে তোমালোকক থিওৰি পৰা আহিব 90 মাৰ্কস আৰু ইন্টাৰনেল এসেসমেন্টৰ পৰা 10 মাৰ্কস। টাইম 3 hours হ'ব 5 মাৰ্ক তোমালোকৰ 30 আৰু তোমালোকে টোটাল মাৰ্ক কিমান পাব লাগিব ইয়াৰ পৰা ৰিটনৰ পৰা কিমান কৰিব 27 লেসন অবলিক ইউনিটস মাৰ্কস ফাইনাল ইয়াৰ। এই সেকশনত দিয়া আছে ৰিডিং কম্প্ৰিহেনশন টু প্ৰজ পেছেজ ওয়ান সিন এনাদাৰ আনসিন। এটা কিমান কৰি দিছে মাৰ্কটো 5+5 টোটাল হ'ব 10 মাৰ্কস। তাৰ পিছত আহিছো ৰাইটিং ট্ৰানজেকশন অবলিক সাবস্টেন্স ৰাইটিং prose essay public story writing letter writing report writing total mark hobo 6+6+5 কোটে মিলি 17 মার্কসৰ হ'ব। কিমান হ'ব 17 মার্কস। সি সেকশনৰ আহিছো grammar all the grammar portion of class 9 and determiners tense forms voice narration preposition vocabularies phonetics of sentence verb phrase
sentence correction, clause, models, etc. অৰ্থাৎ ক্লাস 9 ৰ যিখিনি গ্ৰামাৰ আছে সেইখিনিৰ উপৰিও তোমালোকৰ এই টপিক কিটা লাগিব ইয়াৰ পৰা টোটাল আহিব 20 মাৰ্কস তাৰপিছত ডি সেকশন কৈছে লিটাৰেচাৰ টেক্সট বুক ফাৰ্স্ট ফ্লাইট প্ৰসৰ পৰা কিমান হ'ব এ লেটাৰ টু গড 2 নম্বৰ আছে নেলসন মেণ্ডেলা লং এগো ৱাক টু ফ্ৰীডম তাৰপিছত 3 নম্বৰ গ্লিম্পিছ অফ ইণ্ডিয়া টি ফ্ৰম আছাম তাৰ পৰা 16 মাৰ্ক আৰু এ লেটাৰ টু গড নেলসন মেণ্ডেলা লং ৱাক টু ফ্ৰীডমৰ পৰা 15 মাৰ্কস তাৰপিছত পয়েট্ৰি সেকশনৰ পৰা আহিব এ টাইগাৰ ইন দ্য জু 2 নম্বৰ আছে এ টেল অফ কাষ্টাৰ্ড দ্য ড্ৰাগন আৰু 3 নম্বৰ এনিমেলছ তাৰ পৰা 12 মাৰ্কস ই সেকশন হ'ব সাপ্লিমেন্টাৰী ৰিডাৰ ফুটপ্ৰিন্টস উইদাউট ফিট তাৰ পৰা 10 মাৰ্কস আৰু দ্য মিডনাইট ভিজিটৰ ফুটপ্ৰিন্টস উইদাউট ফিট মানে এই দুটা লেসনৰ পৰা তোমালোকৰ 10 মাৰ্কস হ'ব তাৰ পিছত টোটাল 90 আৰু ইন্টাৰনাল অ্যাসেসমেন্টৰ জৰিয়তে 10 মাৰ্কস আহিব টোটাল মাৰ্কস হ'ব 100 মাৰ্কস This is general mathematics subject to C2 total marks 90 আৰু তোমালোকৰ internal assessment ৰ পৰা 10 marks আৰু written examination ৰ পৰা তোমালোকৰ 27 কেৰি কৰিব লাগিব time to 3 hours হয় আৰু pass mark 30 it is chapter number chapter name in required units omitted অৰ্থাৎ কোনখিনি chapter বাদ পৰিব marks allotted আৰু marks কিমান দিয়া আছে হেতু মই কৈ আছো revision chapter whole chapter revision chapter पर তোমালোকক 6 marks কে কৰিব এই কোনো বাদ নপৰে কোনো ইউনিট বাদ নপৰে তাৰপিছত এক নম্বৰ আছে ৰিয়েল নাম্বাৰ chapter নম্বৰ ৰিয়েল নাম্বাৰ ইউনিট ইন আপ টু ইউনিট 1.4 that is up to exercise 1.3 ইয়াত বাদ পৰিব ইউনিট 1.5 onwards ইয়াৰ পৰা আহিব 5 নম্বৰ তাৰপিছত 2 polynomials whole chapter আহিব ইয়াৰ পৰা কোনো বাদ নপৰে ইয়াৰ পৰা টোটাল মাৰ্ক আহিব 8 মাৰ্কস 3 নম্বৰ চেপ্টাৰ আহিছো pair of linear equation into variables up to unit 3.4.3 that is up to exercise 3.5 unit 3.5 অৰ্থাৎ 3.5 টো বাদ পৰিব ইয়াৰ পৰা টোটাল মাৰ্ক আহিব 7 মাৰ্কস 4 নম্বৰ চেপ্টাৰ পৰা quadratic equation up to unit 4:4 4.4 that is up to exercise 4.3 ইয়াৰ পৰা বাদ পৰিব 4.5 total mark have 6 arithmetic progression up to unit 5.3 that is up to exercise 5.2 unit 5.42 but puribo yapra ki hobo 6 mark ahibo triangles or ahibo chapter 6 triangles or ahibo up to unit 6.4 that is up to exercise 6.3 6 unit 6.52 but puribo yapra 6 marks ahibo tar bisot chapter 7 coordinate geometry up to unit 7.3 that is up to exercise 7.2 unit 7.542 but puribo yapra 7 marks ahibo tar bisot aisu 8 marks unit 8 orthat chapter 8 introduction to trigonometry unit 8.1 8.2 8.3 and 8.5 that is exercise 8.1 8.2 and 8.4 yapra ahibo unit 8.4 that is exercise 8.32 কি হ'ব বাদ পৰি যাব ইয়াৰ পৰা কিমান আহিব তোমালোকৰ 7 মাৰ্কস আহি যাব chapter 9 sum application trigonometry unit required nil whole chapter marks allotted chapter 9 totally তোমালোকৰ বাদ পৰি যাব 10 chapter 10 circles whole chapter আহিব কোনো ইউনিট বাদ নহয় ইয়াৰ পৰা 6 মাৰ্কস আহিব 11 chapter construction Tapa up to unit 11.2 that is up to exercise 11.1 11.3 to bad unit to bad puribo yapra 4 marks ahi jabo 12 chapters areas related to circles up to unit 12.3 that is up to exercise 12.3 12.2 yapra bad puribo 12.42 yapra ahibo tomolokor 6 marks tarpor chapter 13 or surface area and volume up to unit 13.3 that is up to exercise 13.2 yapora 13.42 bad puribo yapora 6 mark ahibo tarpor 14 statistics up to unit 14.4 that is up to exercise 14.3 yapora unit 14.5 to bad puribo tarpor ahibo 5 marks 15 chapter probability whole chapter ahibo yapora kono unit bad nopare tarpor 5 marks ahibo
থিওৰি টোটাল হ'ব 90 মাৰ্কস আৰু ইন্টাৰনাল অ্যাসেসমেন্ট হ'ব 10 গতিকে কেন টোটাল হ'ব 100 মাৰ্কস এটা কৈছে চ্যাপ্টাৰ 9 is totally excluded from the syllabus for the academic session 2020 অৰ্থাৎ 2020 চনৰ কাৰণে 9 নম্বৰ চ্যাপ্টাৰটো সম্পূৰ্ণ কি কৰিব বাদ পৰিব এতিয়া আহিছো জেনাৰেল সায়েন্সৰ ইয়াতো ঠিক তেনেকৈ থিওৰি 90 মাৰ্কস ইন্টাৰনাল অ্যাসেসমেন্ট 10 মাৰ্কস আৰু 5 মাৰ্কস in written examination 27 5 mark 30 থাকিব আৰু টাইম 3 hours থাকিব chapter 1 contents units required units কোনখিনি থাকিব units omitted কোনখিনি বাদ পৰিব marks final অৰ্থাৎ কোনটো চ্যাপ্টাৰৰ পৰা কোনটো কন্টেন্টৰ পৰা কিমান মাৰ্কস আহিব chapter 1 দিয়া আছে chemical reaction and equation unit up to 1.2.5 unit 1.3 to bad poribo total marks have 6 marks chapter 2 acids bases and cells up to unit 2.3.1 unit 2.4 to bad poribo 6 marks ahibo chapter 3 metals and non metals unit up to 3.4.5 unit 3.4.6 to bad poribo 7 marks ahibo chapter 4 carbon and its compounds unit up to 4.3.4 unit 4.4 to bad poribo 6 marks ahibo yapora chapter 5 periodic and classification of elements full chapter ahibo tarpor tumalokor 7 marks ahibo chapter 6 life process or pra ahibo full chapter 2 ahibo tarpor 10 marks ahibo chapter 17 control and coordination up to unit up to 7.2.1 in 7.2.2 to bad poribo ayar pa 6 marks ahi jabo try bisot chapter 8 how to organism reproduce up to unit 8.3.2 bad poribo aru yar pa total 5 marks ahibo chapter 9 heredity and evaluation Therefore, unit up to 9.4, unit 9.5 to bad poribo 5 marks ahibo. Chapter 10, right reflection and refraction. Yarpor tumalokor ahibo up to unit 10.3.5, unit 10.3.6 to bad poribo marks ahibo 8 marks. Chapter 11, human eye and colorful world. Unit up to 11.5, unit 11.6 to bad poribo. Tarpora 5 marks ahibo chapter 12 electricity unit up to 12.6.2 unit 12.7 to bad poribo 6 marks ahibo chapter 13 magnetic effects and of electric current unit up to 13.62 ahibo unit 13.7 to bad poribo tarpor 5 marks ahibo chapter 14 sources of energy unit up to 14.3.1 unit 14.3.2 to bad poribo aru 4 marks ahibo chapter 15 our environment unit up to 15.2.1 15.3 to bad poribo 4 marks ahibo gotike total theory marks hobo 90 internal assessment hobo 10 grand total hobo 100 chapter 16 to totally 2020 বৰ্ষৰ কাৰণে বাদ পৰি যাব social science or tumalokor theory marks 90 internal assessment 10 try bisot written examination 27 to abo lagibo pass mark 30 time to 3 hours gotike yate ase unit wise sub unit lesson marks orthat kuntu content or pra kiman ahibo section 1 ase history per total ahibo 35 chapter 1 ase partition of Bengal and Swadeshi movement 1.02 the partition of Bengal 1.03 Swadeshi of movement 1.04 consequence of Swadeshi movement 1.05 Swadeshi movement and National Congress 1.06 anti-movement actions of the government here per total I was 6 mark chapter 2 was a rise of Gandhi and the freedom movement of India 2.01 rise of Gandhi Rowlatt Act chapter or non-violence movement 2.04 the Jallianwala Bagh massacre Khilafat movement the non-cooperation movement
End of non-cooperation movement, Simon Commission, Civil Disobedience Movement, Gandhi, Irwin Peck, the second round table conference, arresting the Civil Disobedience Movement, White India Movement, Declaration of June 3, 1947, Indian Independence Act 1947, Birth of Independent India. ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ 7 মাৰ্কছ আহিব। তাৰপিছত চেপ্টাৰ 3 Antiquities, Rising and Peasant Revolts in Assam. Antiquities, Uprising in Assam, Revolt of 1857 in India and its impact on Assam, the Rise of Peasants Revolt in Assam. ইয়াৰ পৰা কিমান আহিব 7 মাৰ্কছ আহিব। চেপ্টাৰ 4 কৈছে Indian Freedom Movement and National King in Assam. Growth of Assam is Nationalism. অসমীয়া বৰ্ষ উন্নতি সাধনী সভা। Junaki is Assam Association, Assam Provincial Congress Committee, Swadeshi Movement in Assam, the non-cooperation movement in Assam. ইয়াৰ পৰা কিমান আহিব 7 মাৰ্কছ আহিব। Chapter 5 Cultural Heritage and Indian and North-East Region. North-East Assam Literature, Religion, Art and Paintings, Sculptures, Architecture, Folk Culture. ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ 7 মাৰ্কছ আহিব। Section 2 আছে জিওগ্ৰাফি সেকশনৰ পৰা, অৰ্থাৎ জিওগ্ৰাফিৰ খণ্ডৰ পৰা তোমালোকৰ আহিব। Chapter 1 Economic Geography, Subject Matter and Resource, Definition and Subject Matter of Economic Geography, Meaning and Importance of Resource, Classification and Use of Resources and Conservation. ইয়াৰ পৰা 7 মাৰ্কছ আহিব। তাৰপিছত আহিছো Environmental and Environmental Problems. Introduction, the meaning of environmental problem, major environmental problems. ইয়াৰ পৰা 6 মাৰ্কছ আহিব। Chapter 3 Geography of World, brief introduction of the earth, distribution of continents and oceans, distribution of continents and oceans, distribution and characteristics of the oceans. 8 marks আহিব ইয়াৰ পৰা। Chapter 4 Geography of Assam, population and settlement, resource of Assam, economy of Assam. ইয়াৰ পৰা 14 marks আহিব। Section 3 Political Science and Economics. ইয়াত দুটা পাৰ্ট আছে। Political পাৰ্টৰ পৰা তোমালোকৰ আহিব Political Science. Chapter 1 Indian Democracy. Unit কেইটা হৈছে Introduction, Ideals of the Constitution, the Federal Characteristics of the Indian Political System, Parliamentary Democracy in India. ইয়াৰ পৰা আহিব 5 marks. Chapter 2 আছে International Organization, the United Nations and Organization and others. The objective of the United Nations and its organs. The UNO and the World Peace. The other important international organization. ইয়াৰ পৰা total marks 5. Part 2 আছে Economics খণ্ডৰ, অৰ্থাৎ অৰ্থনীতি খণ্ডৰ। Chapter 1 হ'ব Money and Banking, Barter System, Disadvantage of the Barter System. 5 marks হ'ব Evaluation of Money, a brief account, what is money, characteristics of money, function of money, types of money, rule of money, drawbacks of money, concept of bank. ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ 5 marks আহিব। Chapter 2 হৈছে Economic Development, Economic Growth, Economic Development, Human Development, Economic Planning, Niti Aayog, Democratic Planning, Economic Planning in India, Liberalization, Privatization, Globalization. আকৌ এবাৰ কৰিছো Economic Developmentৰ ইউনিট কেইটা। Economic Growth, Economic Development, Human Development, Economic Planning, Niti Aayog, Democratic Planning, Economic Planning in India, Liberalization, Privatization, Globalization. Total marks আহিব 5 আৰু থিওৰি টোটাল হ'ব 90। ইণ্টাৰনেল এছেছমেণ্টৰ পৰা তোমালোকৰ 10 মাৰ্কছ কেন টোটাল 100। ইয়াৰ পৰা কোনো ছাবজেক্ট বা কোনো ইউনিট বাদ নপৰে। তোমালোকক মই ইউনিট কেইটা কৈ দিয়া নাই, তোমালোকে চিলেবাছটো এনেকৈ চাই ল'লে গম পাই যাবা। এতিয়া আহিছোঁ আমি ছ'চিয়েল চায়েন্সলৈকে। ইয়াৰতো ঠিক তেনেকুৱা টোটেল মাৰ্কছ 90, ইণ্টাৰনেল থিওৰিৰ পৰা 90, ইণ্টাৰনেল এছেছমেণ্টৰ পৰা 10 আৰু ইণ্টাৰনেল তোমালোকে ৰিটেন এক্সামিনেশ্যনৰ পৰা 27 পাব লাগিব। টাইম 3 আৱাৰ্ছে হয়, 5 মাৰ্ক 30। ইউনিট 1 Subject Unit, Public Relations, Marks Final. Section History সেকশনৰ পৰা তোমালোকৰ 35 আহিব। Chapter 1 Partition of Bengal and Swadeshi Movement, the Partition of Bengal, Swadeshi Movement, Consequence of the Swadeshi Movement and National Congress, Anti-Movement Action of the Government.
Chapter 2 Chapter 6 marks আহিব Chapter 2 Rise of Gandhi and the Freedom Movement of India. Rise of Gandhi, Rowlatt Act, Satyagraha or Non-Violence Movement, the Jallianwala Massacre, Khilafat Movement, the Non-Cooperation Movement, End of Non-Cooperation Movement, Simon Commission, Civil Disobedience Movement, Gandhi Irving Pact, the Second Round Table Conference, Restarting of the Civil Disobedience Movement, White India Movement, Declaration of June 3, 1947, Indian Independence Act 1947, Birth of Independence India. এইখিনি পৰা 7 marks আহিব তাৰ পিছত আহিব Chapter 3 Anti-British Rising and Peasant Revolts in Assam. Anti-British Uprising in Assam, Revolt of 1857 in India and its impact on Assam, Rise of Peasants Revolt in Assam. Total mark আহিব 7. Chapter 4 Indian Freedom Movement and National King in Assam. 8 marks আহিব Growth of Assamese Nationalism, অসমীয়া ভাষা উন্নতি সাধনী সভা, জোনাকি ইজ Assam Association, Assam Provincial Congress Committee, Swadeshi Movement in Assam, the Non-Cooperation Movement in Assam. এইখিনি পৰা আহিব 8 marks. Cultural Heritage of India and North-East Region, ইয়াৰ পৰা আহিব North-East Assam, Literature, Religion, Art and Paintings, Sculptures, Architecture, Folk Culture পৰা 7 marks আহিব. Section 3 Geography, Chapter 1 Economic Geography, Subject Matter and Resource, Definition and Subject Matter of Economic Geography, Meaning and Importance of Resource, Classification and Use of Resources and Conservation. ইয়াৰ পৰা 7 marks আহিব. Chapter 2 Environment and Environmental Problems, Introduction, the meaning of environment, environmental problem, major environmental problems. ইয়াৰ পৰা 6 marks আহিব. Chapter 3 Geography of World, brief introduction of Earth, distribution of continents and oceans, distribution and characteristics of the oceans. 8 marks আহিব. Chapter 4 Geography of Assam পৰা population and settlement, resources of Assam, economy of Assam পৰা 14 marks আহিব. Section 3 Political Science and Economics, political science পৰা 10 marks আহিব. Chapter 1 Indian Democracy, Introduction, Ideals of the Constitution, the Federal Characteristics of the Indian Political System, Parliamentary Democracy in India. ইয়াৰ পৰা 5 marks আহিব. Chapter 2 International Organization, the United Nations Organization and others, the objective of the United Nations and its organs, the UN and the World Peace, other important international organization. তাৰ পৰা আহিব 5 marks. Economics Chapter 2 পৰা আহিব Chapter 1 Money and Banking, 10 marks হ'ব. Barter System, Disadvantage of the barter system. ইয়াৰ পৰা 5 marks. Evaluation of money, a brief account, what is money, characteristics of money, function of money, types of money, rule of money, drawbacks of money, concept of bank. ইয়াৰ পৰা টোটাল কিমান আহিব 5 mark আহিব. Chapter 2 Economic Development পৰা আহিব 5 mark. Economic Growth, Economic Development, Human Development, Economic Planning, Niti Aayog, Democratic Planning, Economic Planning in India, Liberalization, Privatization, Globalization. ইয়াৰ পৰা টোটাল marks আহিব 5. Theory total হ'ব 90 marks. Internal Assessment, Environmental Project হ'ব তোমালোকৰ 10 marks. গতিকে জ্ঞান টোটাল হ'ব 100. ইয়াত মই দেখা পালোঁ ইয়াত কিন্তু কোনো ইউনিট সালসলনি কৰা দেখা পোৱা নগ'ল. এবাৰ আহিছোঁ ইলেক্ট্ৰিক ছাবজেক্টলৈ. ইয়াতে মই ছাবজেক্ট হিন্দীটো কৈছোঁ. ছাবজেক্ট হিন্দীৰ কোডটো হৈছে 24. ইয়াতে হিন্দী ইলেক্ট্ৰিক গ্ৰুপ A and B ফুল মাৰ্কছ 100, 5 mark 30, টাইম 3 hours. তাৰপিছত ফুল মাৰ্কছ 50, 5 marks 15, টাইম 2 hours. অৰ্থাৎ ইয়াতে দুটা পাৰ্টত দিয়া হৈছে. এতিয়া আহিছোঁ চিৰিয়েল নম্বৰ 1 লেচন অব্লিক ইউনিট মাৰ্কছ ফাইনেল. টোটেল গ্ৰুপ A কৈছে 15. গ্ৰুপ A পৰা আহিব 50 marks. গ্ৰুপ A পৰা আহিব 50 marks. চিৰিয়েল নম্বৰ 1 গদ্য খণ্ড नीम की ईंट, छोटा जादूगर, बलराम का जीप. नीम की ईंट, छोटा जादूगर पर 10 marks, बलराम का जीप ইয়াৰ পৰা 8 marks. পদ্য খণ্ডৰ পৰা হয় সাক্ষী, পথ, ট্ৰয় 16 marks. 5 number ব্যাকৰণ section, all the grammar portion of class 9 and the following. অৰ্থাৎ ক্লাছ 9ৰ ব্যাকৰণখিনিৰ উপৰি ইয়াতে লিংগ, বচন, কাৰক, সন্ধি, সমাস, पर्यायवाची शब्द, विपरीतार्थक शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, उपसर्ग और प्रत्यय, मुहावरे और लोकोक्तियाँ, वाक्य, शुद्धिकरण,
বাক্য পৰিৱৰ্তন ইয়াৰ পৰা আহিব 16 মাৰ্কছ তাৰপিছত গ্ৰুপ বি আহিব এটা দুটা গ্ৰুপত দিছিলে এটা 50 মাৰ্কছ আৰু ইয়াত নেক্সট গ্ৰুপ বিতে হ'ব 50 মাৰ্কছ গ্ৰুপ বিত 50 মাৰ্কছ আছে নীলকণ্ঠ চেল নম্বৰ 6 নীলকণ্ঠ ইয়াৰ পৰা 14 মাৰ্কছ আহিব জো বিট গাই তাৰ পৰা 12 মাৰ্কছ আহিব ৰচনা কম্পজিশ্যন নিবন্ধ লেখন 8 মাৰ্কছ পত্ৰ লেখন 5 মাৰ্কছ উপস্থিত গদ্যাংশ তাৰ পৰা 6 মাৰ্কছ অনুবাদৰ পৰা 5 মাৰ্কছ টোটাল মাৰ্কছ 24 অৰ্থাৎ দুটা পাৰ্ট এ আৰু বি পাৰ্ট মিলাই 50 মাৰ্কছ আহিব টোটাল মাৰ্কছ 100 ইয়াতে কৈছে অলুভাগটো হিন্দী ব্যাকৰণ আৰু ৰচনা পাব্লিছ বাই অসম ৰাষ্ট্ৰীয় ভাষা প্ৰচাৰ সমিতি গুৱাহাটী 32 এইবাৰ আহিছোঁ সংস্কৃতলৈকে ছাত্ৰীসকল এইবাৰ আহিছোঁ আমি এডভান্স মেথমেটিক্স খনলৈকে ইয়াতে তোমালোকক ইণ্টাৰনেল এছেছমেণ্টৰ পৰা 10 মাৰ্কছ হ'ব 5 মাৰ্কছ ইন ৰিটেন এক্সামিনেশ্যন ইয়াৰ পৰা 27 হ'ব আৰু টোটেল 5 মাৰ্ক হ'ব 30 এতিয়া আহিছোঁ চিৰিয়েল নম্বৰ লেচনছ ইউনিট ৰিকুৱাৰ্ড ইউনিটছ অমিটেড মাৰ্কছ এনুৱেল অৰ্থাৎ ইয়াতে লেচন 1 ছেটছ অৰ্থাৎ সংহতি নামৰ চেপ্টাৰটোৰ তোমালোকৰ গোটাই লাগিব ইয়াৰ পৰা 10 মাৰ্কছ আহিব তাৰপিছত কমপ্লেক্স নাম্বাৰছ হোল চেপ্টাৰটো লাগিব তাৰ পৰা 12 মাৰ্কছ আহিব এথমেটিক অফ ইন্টিগ্ৰেলছ আপ টু এক্সাৰসাইজ 3.3 আৰু এক্সাৰসাইজ 3.4 টো বাদ পৰিব আৰু তাৰ পৰা 12 মাৰ্কছ আহিব তাৰপিছত কোৱাড্ৰেটিক ইকুৱেশ্যন আপ টু এক্সাৰসাইজ 4.2 ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ 4.2 টো আহিব আৰু এক্সাৰসাইজ 4.3 টো বাদ পৰিব ইয়াৰ পৰা কিমান হ'ব মাৰ্ক আহিব 10 নম্বৰ হ'ব 5 নম্বৰ চেপ্টাৰটো লেসনটো হৈছে এপ্লিকেশ্যন অফ কমন লগাৰিথম ইয়াৰ হোল চেপ্টাৰটো লাগিব ইয়াৰ পৰা কোনো ইউনিট বাদ নপৰিব ইয়াৰ পৰা কিমান মাৰ্ক পাবা তোমালোকে পাব 5 মাৰ্কছ permutation and combination exercise 6.1 6.2 and 6.4 এইকেইটা ইউনিট লাগিব আৰু এক্সাৰসাইজ 6.3 টো বাদ পৰিব আৰু ইয়াৰ পৰা তোমালোকৰ 9 মাৰ্কছ হ'ব 7 আছে ট্ৰিগোনোমেট্ৰি আপ টু এক্সাৰসাইজ 7.2 এক্সাৰসাইজ 7.3 টো বাদ পৰিব আৰু ইয়াৰ পৰা 10 মাৰ্কছ আহিব তাৰপিছত 8 নম্বৰ চেপ্টাৰটো হৈছে প্লেন জিওমেট্ৰি আপ টু এক্সাৰসাইজ 8.2 টো লাগিব আৰু এক্সাৰসাইজ 8.3 টো বাদ পৰিব ইয়াৰ পৰা তোমালোকে 12 মাৰ্কছ পাবা 12 মাৰ্কছ এই চেপ্টাৰটোৰ পৰা হ'ব কোঅৰ্ডিনেট জিওমেট্ৰি আপ টু এক্সাৰসাইজ 9.2 টো লাগিব আৰু 9.3 টো বাদ পৰিব গতিকে ইয়াৰ পৰা তোমালোকে 10 মাৰ্কছ পাব পাৰিবা এজ টোটাল মাৰ্ক হ'ব 90 আৰু ইণ্টাৰনেল এছেছমেণ্ট থাকিলে তোমালোকৰ 10 মাৰ্কছ গতিকে গ্ৰেণ্ড টোটাল পেপাৰখনত 100 মাৰ্কছ আৰু এটা কৈছে টেক্সট বুকখন তোমালোকৰ অসম ৰাজ্যিক পাঠ্যপুথি নিগমৰ পৰা প্ৰকাশিত নিউ এডভান্স মেথমেটিক্স খনে তোমালোকে টেক্সট বুক হিচাপে ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব তোমালোকে ইলেক্টিভ সাবজেক্ট সংস্কৃতখিনি চাই ল'বা ইয়াতে মই তোমালোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে দিছোঁ গতিকে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি মই যিখিনি তোমালোকৰ ইম্পৰ্টেণ্ট সাবজেক্ট সেইখিনিৰ ওপৰতে ইয়াৰ সিলেবাসটো কেনেকুৱা হ'ব তাকে আজি তোমালোকৰ সৈতে আলোচনা কৰিলোঁ গতিকে তোমালোকে সিলেবাসটো ভালদৰে ফলো কৰি তোমালোকে পঢ়িবা বুলি মোৰ আশা থাকিল আৰু মোৰ যদি ভিডিঅ'টো তোমালোকে ভাল পালা তেনেহলে তোমালোকৰ লগৰ মাজত ভিডিঅ'টো শ্বেয়াৰ কৰিবা লাইক কৰি দিবা তাৰ আশাৰে আজিলৈ ভিডিঅ'টো ইমানতেই সামৰিছোঁ